Buenas a todos y bienvenidos a un nuevo video de Juan Games 867. Y hoy nuestra misión va a ser salir de esta tumba. ¿Y de quién es la tumba? Pues esto vamos a ver. Bien. La tumba es mía. ¿Y por qué? Porque no he subido video en 3 meses. Qué pena. Y en eso, un cofre. Un libro. Vamos a leerlo. Regalo para Juan Games de nada. A ver, ¿un regalo? ¿Dónde? ¿Y quién dejó un regalo en mi tumba? Ah, ¿Qué es eso? ¡Oh! Y esto es un... Y esto es una consola de videojuegos. Sí, gente, es una consola de videojuegos. No pregunte, es una Husky. Husky. No sé cómo se pronunciará, pero es una Husky. Que podemos jugar juegos de PlayStation 1, de Game Boy y todo eso. Esto va a ser un unboxing muy chido. Aquí tenemos lo que es la consola. Los controles que son parecidos a los Play 1. Y ahora a sacarlo. La consola es bien pequeñita, si lo piensas bien. Está pequeñita, a sacarla con una sola mano. Pero aquí caben muchos juegos. Ahora la ponemos aquí. Es una Husky. Y ahora que seguirá esto. Sí, el cable para poner a jugar y los controles. Que son unos controles parecidos a los del Play 1. Mira. Ah, Huele a... Huele a hora de diversiones en los... A ver, ¿qué más tenemos acá? Los cables para conectarnos al televisor. Y aquí, pero una especialidad de esto es que tú puedes descargar desde el internet los juegos. O sea que no tienes que comprar nada. Aquí tenemos instrucciones de cómo poderlos descargar los juegos. Vamos a una página, lo descargamos en una memoria de ese y listo. Pero, y ven, aquí tenemos las instrucciones, los controles y la consola en sí. Y ahora se pasando más de los controles, como dije, estos son como los de Play 1. Los joysticks se sienten bien, mírenlos. Saben que son de buena calidad. Eso es para conectarlos a la consola. Pero eso sí, yo los compré de segunda mano porque, como ustedes pueden ver, segunda mano. Pero eso no importa, aún así podemos tener mucha hora de diversión con la consola. Así que aquí es el reset y aquí es el encendido. Con este botón lo podemos encender y esto es para reiniciarla para poder poner otro juego. Y eso es como se verían cuando ya están conectados los controles a la consola. Y aquí tenemos los cables para conectarlos al televisor. A sacarlos lento y cuidadosamente. Muy cuidadosamente. Esto es complicado con la sola mano. Y listo, los tenemos sacados. Ahora que ya está conectado, solo nos faltaría la fuente de poder, que es el cable que le da energía a la consola, que sería este. Un momento después de conectarlo y ya empezamos. Cierto, y tampoco hay que olvidarnos de la DC, que es la memoria donde se pueden cargar los juegos, que tú los pones en un computador o un celular y los puedes descargar para jugarlos. Como ya tienes de una Game Boy y una PlayStation 1. Y ya que está todo conectando, aprenderla y divertirnos. Esperen y listo. Husky. Está cargando. Hay que esperar un momentito. Y listo, así se vería la pantalla. Con los controles podemos decir en qué juego podemos jugar. Tenemos aquí Dragon Ball, International Football, Super Mario World y Tortugas Ninjas. Y aquí se vería la consola. Pero si ustedes quieren probar los juegos, tienen que darle reset. Ya que estén ahí jugando, si ya se cansaron, tienen que darle reset. Porque no se puede salir de posible con los controles. ¿Ven? Y aquí ustedes pueden escoger el juego que vamos a jugar. Podremos el Mario World. ¿Qué dicen? Le tienes que dar a la O que queda acá o en reset para empezar el juego. Y listo, ya estaría empezando. Nintendo. Super Mario World. Param pam. Y aquí tenemos, como pueden ver, esto es 100%. Y aquí podemos ver el control. Pero si nosotros le damos a la O, podemos empezar a jugar. ¿Ven? De un jugador y empecemos. ¿Ven? La consola es muy funcional. Podemos jugar todos los juegos de PlayStation y los de Game Boy. Y también los de Game Boy Color. A ver, juguemos un poquito de Mario. ¿Ven? Los controles funcionan muy bien. Se ve como el Mario World original. Bajamos. Para que después no digan que, ay Juanes, tú no sabes jugar juegos y todo eso. ¿Cómo que no? ¿Ven? Que digan que no sé jugar. Miren esto. Ok, juguemos otro juego.
Pero como digo, para sacar este juego tienes que estar el reset. Se reiniciará, pero también, ¿ves? Huskey. Y aquí podemos poner este juego. Juguemos para despedirnos un partido de fútbol. ¿Qué dicen? Internacional Super Reset y empezamos con un buen partido de fútbol para despedirnos. Lo siento por estar tan inactivo, es que estaba disfrutando con mi familia, eso es muy importante. No se apeguen tanto a un juego, que eso, los juegos son eternos y así, pero la familia es pasajera. Así que, y me pensaban, pero ¿por qué no subía videos en 3 meses? Porque estaba ocupado con el colegio y todo lo demás. Pero también he querido pasar un tiempo fuera de YouTube para pasar con mi familia. Porque eso es más importante que un juego. Y aquí vamos con el partido. Pero como digo, la Husky es una buena consola y todo eso. No sé cómo se pronuncia, pero yo lo digo así, Husky. Como pueden ver acá, estamos jugando un buen partido en la lluvia. Y aquí yo me despido. Recuerden suscribirle, darle like y gracias por esperar que suba videos. En serio, son muy tarados, pero bye.